need to dey find something to chop to dey maintain myself. This is the last time I am paying this. This one na wahala pro max. Francis. Everybody know. Francis. Shey you see this your thing go. Eh, na no wahala. No dey tire. If you enter case, you go hear am. Okozi. Hey! My man. Okozi. It's my pleasure doing business with you. Omo, that girl sweet. This your girl sweet. If you see the kind style wey this girl give me, you see style. Hey! That girl will make a future queen. A very good future queen. Bosco, Bosco. Yeah? You don finish, abi? I don finish now. Congratulations. You see, all this money wey Oga dey give you, I think you dey save am. Why I go save all the money? I'm a prince. I don't need to save. Anyways, I dey save small, small. All those small ones, I dey save am. Don't worry, I go give you money. No, the thing wey dey there be say the type of sickness wey you go treat yourself now, na I dey fear. I don't know whether they go carry you go abroad or na for this Nigeria they go treat you. I no understand wetin you dey talk. Oh, that time wey you come, you think say you tell me say you go tell Oga, na him make I allow you go too. Don't mind this guy. I carry the girl come in the night. As I enter like this, my nose come tell me say something dey inside. I no touch am. Wait o, you mean say this girl carry infection? No be infection. If you call am infection, na him be say you dey paint am. This one pass infection. Congratulations. Go easy. Comot, comot, comot. Carry your thing dey go. Carry your thing dey go. Carry. Go now, go now. Congratulations. Hey! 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 This one na wahala pro max. Everybody know am. Shey you see this your thing go. She no dey tire. If you enter case, you go hear am. Otiwo, otiwo, na wahala. Everybody know am. Okosisi. Yeah. How far? Otiwo. I dey o, I dey o. Na that bedsheet you wan carry. I never wash am. I never wash am. I bin wan ask you one question. I dey only see this Bosco dey come here every time, this backyard. Wetin him dey come here come do? Na why you dey talk? Bosco. Even na me pursue am comot this place now. Now I no know why every time he go carry phone come here dey call him girlfriend. 2 hours, 3 hours, he still dey on phone. Why now? I no know whether maybe na here him dey get service. Maybe service no dey outside, na here. Because service dey here well well. Sometimes if service dey come like this, pia, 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 he go dey call me, say make I come, make come. Gate nko, gate no reach am. That gate side no reach am, make come. Na the thing wey dey there, e be like say network no dey for gate. Na here network dey. If you dey here now, but just check your phone now, e don full. Me myself, sometimes network go dey call me, say make call, make call. Network dey this place well well. Then dey make am come. Wow. Next time wey I go see am for this place, Na chief go solve the problem. I go go tell chief. I mean am o. Otiwo, come. Come. Wetin this question wey you ask me now mean? Because me myself, I no know the time wey I answer the question. This question wey you just ask me now. I no understand. The question wey you ask me now, okay, you go, I no know, I answer you the question. Or this one na jealous or what? Who dey jealous that one? Okay, Bosco mumu. I no blame you. I no even get your time. When I go get your time, I go come back for you. And that time you go carry ladder come. Na Bosco you call mugu. You no sleep here. Ah, who come keep this one here? I no know wetin dey worry all these short short people. Na im make I hate my grandmama. The time wey im dey alive, the thing wey dey hungry am, e go dey like say dey mount for heaven. Look at it now. Bosco im dey call mumu. Nza. Apollo don wake up, no wahala. Yanga go dey see trouble tire. As trouble dey sleep, yanga go wake up. Hey, Cletus, Cletus. Ah, Baba. Baba, baby. You never finish this thing now. Dey do am fast now. Remain small, remain small. Hey, Cletus. Otiwo don give you that thing wey madam bring. See that girl, eh? That girl dey very, very wicked. Otiwo, one day I go kill that girl for this compound. You see, if I don't give her 1,000 naira, Otiwo seize everything wey madam buy for me because of 1,000. I be think say na my salary go seize. E no seize my salary, come go seize my gift. Everything wey madam buy for me, Otiwo seize am because of 1,000. No be wickedness. I go, you no hold me o, no hold me. I know, I go kill am. I go commit murder. But you see that girl, that girl too wicked. That girl wicked. But e never reach for killing now. You see, eh? Collect this 1,000, eh? Go give am. Make e bring you every of your thing. Everything. Make she provide everything. Make I take this one. Hi. You know say if I dey say you fine, you are fine raised to power three. You fine for face, fine for inside, fine for heart, fine for pocket. Abeg, go. Thank you, thank you, thank you. Hi, Otiwo don see something. Hey, Cletus. Fine girl. Cletus. But this Otiwo, this girl too wicked. This girl wicked die. Hey. Wow. This one na wahala pro max, yo. Everybody know am, oh. Shey you see this Otiwo? She no dey. Bosco. Bosco. Oga, wetin, why you dey shout my name now? This guy, you don dey learn bad thing o. Wetin be your, oga, I go hit you. I go dey call you, you no go answer me. Talk na, abeg, I dey busy inside. Wetin be the problem? You don see chief of staff? You see you? See, guy, I no dey like this kind play o. No try am again. Why I go dey call you, you go dey inside? Abeg, just talk. I dey busy inside. Talk. Wetin be the problem? You see chief of staff? Which one? That one wey dey brief. Him pass here, then comot. E be like say he wan go buy igbo. See, this one wey you talk now, my hand no dey am o. Your head go dey am. Na me talk am, I no dey fear anybody for this house. Wetin happen now? That one na matter sha. See, Cletus, e get something wey I wan tell you. I wan clear you something now. Eh? As e be so, I no fit dey chop food without calling you make you come join me chop. E no dey possible. You dey lie. You know how many times I don serve you food for this house, you go just finish am. How many times you don call me make I come eat? Your problem be say this your small head, nothing dey inside. You no go ever fit use your head. I should use my head. This thing wey you talk now, person tell me that thing one day. I use my head in teeth finish. Okay, this thing wey I talk now, person talk am, you use your head. Make I use my head. Come! Bosco, you dey lie, abi? Who dey lie? I dey tell you something, you talk say I dey lie. Bosco, you mean am? Let me say na lie. Let me say na lie. I no know say you no be better person o. So you settle Bosco finish. You never settle me. You no know say na me first Bosco know say woman dey for your house. I for don report you since. Just say because me and you dey pally, make I just calm down. Now you don settle Bosco, you no wan settle me. You good? Hey. Bosco. So Bosco tell you this? Okay. You no want make he tell me. You no see am? You wan do am for secret? The truth be say, as you don begin dey settle, make I just go do my own. Thank God say she dey here now. Make I just do my own. But you know, Cletus, I know you as a gentleman. I know what you can do. This thing wey dey for your mind now, comot am, comot am, e no go work. We be friends now. Eh? See, you just said you know what I can do. Okay, na two things I fit do. One is to come and do. The second one is to go tell madam. In fact, I will tell Otiwo. And you tell madam. That's the two things I can do. Tell madam. I will do one. Eh? What I can do? Come. Are you mad? You know for her. How take mad? Do what? Your problem? Wait, abi you no hear wetin he talk now? Make I come and do. He say you go tell madam. Is it that? You go hear am. Otiwo, Otiwo, na wahala. Una go fall this house now. Take it easy. Wait na. You go dey look and say she small. She dey. Why you dey look outside like say you no know person wey dey knock? And wetin make you no open the small gate, come open this big one? Wetin happen? Madam, say I don open gate for you. Come inside now. Now you go tell me the one wey go open. If I no wan enter, wetin you come do? Then get out now. Make I close am. Open the other one. Be like you no get respect again o. Jesus Christ. So wetin make you no open this small gate? You sure say you never miss the key? Me, I no get respect for you. I no blame you. If you say the first girl wey give belle, if you say him born like 5 years, I go get person wey senior. I fit don born person wey senior you. Come inside, make I close gate. You never still answer my question o. I say wetin make you no open this small gate, come dey open this big one? What if something come spoil now? Oga no go fit enter this compound again. Madam, can you come inside? Let me close the gate. You never answer my question o. E be like say something dey worry your head. Madam, enter inside now. Which kind wahala be this now? I no blame you. Cletus be dey find you o. Who be Cletus? Wetin he want? Why he dey find me? E be like say he wan pay you that 1,000 naira wey lost the other day. Na lie. E be like say he dey inside. You no even dey happy say person wan clear him debt. Person wey dey owe you wan pay you, you no even dey happy. I no even know wetin I want. I swear. Make sure say you lock this gate o. And if Oga come back, you go tell me where you keep this key for here. But I don see as you lock am. I know say you don miss the key. Na him make you open this big one. You no go do the one wey be your work. The day I will remember you, I will not beat you. I will just smash you on the ground. I will just smash you and you will disappear. I don't blame you. You people don't know my real identity. That's why everybody is insulting me in this house. See this small rat. I don't even know why they give you chief of staff. I mean, they supposed to give that chief of staff. If not, call Rakajia. I don't blame you. If you say I go school, I no go dey here for you to be insulting me anyhow. This small rat. One day I go just give you heavy knock on the head. This one, animal. Don't worry, come, I don see you. Otiwo, abeg, come take your money. I no get strength now. Which one be say you no get strength? I get strength now. Wetin be your own? Don't tell me say you dey push me. You don forget who you dey talk to. Give me wetin madam say make you give me. Osumi. You dey push me. Eh, hold me, Otiwo. Come give me wetin madam say make you. I dey push you. I dey push you. Stop, stop me, make I no push you here. I will. You dey mad? You dey mad? I will keep person for this house o. This one na wahala romance o. Everybody know am o. Shey you see this Otiwo? She no dey tire. If you enter her case, you go hear am o. Otiwo, Otiwo, na wahala. Everybody know am o. Okosisi, put network for your face now. Wetin be this one now? Why you dey squeeze your face like that? Oya, make we go inside, make we go do. Do what? Make we go dew. Come on, get out. It's a dew, dew. Dew, dew, dew what? See, let me tell you, you have disappointed yourself. I don't know, you are like this. So you are here to sacrifice everybody. If somebody come from this place, you give. This person come from this, you get. What respect do I have? And you want to make it go do? Ke obi m ji were eme? Wetin be your problem sef? Problem on what? I did it to save your job, and you dey complain. Whose job? Yeah, bro, we Na you give me the job. Na you give me the job. In short, I'm tired of you. Now, go inside and carry your bag, leave my house. Go inside and carry your bag and leave my house. Wait o. The mouth wey you use dey do this one. Yes. Do this one. Yes. Put here. Yes. Use am tell me say make I comot for your house. Yes. Me. Oh, Nkechi. Did I use nose? No be mouth I use talk am. Leave this place. Evru na evru na. I go nowhere. Okay. Take your bag. What? Leave my house. Okosi, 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 Okosi. Okosi. But you will take your money. Take your money now. I say I no go take it now. Don't force me. Hey, I no want you to dash me money. Abeg, take your money. You no dash you money. I don chop finish, na to dash you money I go do. No well. If you no wan dash me money, take your 1,000 naira. I go come do wetin you no go like now. Your money na 2,000. Interest don come up. You no know? Which one be interest don come up? You dey work for bank? Abi I borrow you money? No be your 1,000 naira I wan give you. See, na madam go settle this our matter o. Madam, who be madam? If I dey listen to that you and your, if you like, go complain to God. Make God come down. You go give me that 2,000. You get wetin I hear now? Who be madam? See, I don tell madam this thing o. And as I dey tell you now, madam say make you collect this money from me. Collect this money o. My money. You are home. What's going on here? Madam, na that same matter o. Na that same matter. I dey give am the money now, you no wan collect am. And you never give me anything. Your money don too tey now. You don too tey for your hand, so interest dey. Otiwo. Ma. Did you tell him that the money will add interest from the beginning? Eh? He suppose know na. The question is, did you tell him yes or no? No. Cletus. Ma. Give her her money. Take your money. Otiwo, what of the stuff I gave you to share to everybody? What of Cletus' own? Have you given Cletus his own? Eh? I don chop. Cletus, Otiwo, you don chop mine? You don chop am. That is pure wickedness. Eh? Cletus, make sure you collect your stuff from her today, today. Unfailingly, okay? Thank you, ma. Okay? Thank you, ma. Otiwo, oya, come give me my package. Come on, get out of this place. Otiwo, alele, come give me my package. Come. Come give me my package now. Hey, you wan slap me for my own package. You wan slap me. You dey talk. You see this money? I swear to God, if you no complete am, if you no complete this money, this matter go long. Otiwo, madam don say make you. I'm telling you, this matter go long. Hi, wetin be the kind problem come for this girl? Wetin be this one now? Hey, I swear I dey vex. I dey vex because I know myself. Before man go pull my pants, I know wetin go do before he go pull my pants. I dey vex. See, wetin I do, eh? Do you know I actually did it to save his job? But him dey try pay me with bad now. I no dey easy to get o. I swear I am not loose. Before man go enter here, e go pay. E go do plenty things before e go do am. Wait o. Am I loose? Eh? Ah, no. Ah, God forbid. You are not loose o. You can never be loose. I know. I reject it. You are not loose. I'm not loose. So wetin you wan do now? Nothing o. He say make I go. Say if I stay here, he no go give me food. And me, I'm hungry. I never eat. Can I stay with you? Okay, okay, no problem, no problem. Yes, na. No problem. Thank you so much. Just carry your bag, enter inside. Make nobody see you. I should enter inside. Enter inside, go inside. Go inside. Make nobody see you, abeg. Just go inside, go inside. No, see. You sure say if I go inside, you go give me food? I go give you food. Enter inside first, man. Enter inside. Enter inside. I dey hungry o. I go give you food. Enter inside. Okosi don pursue that girl. Hey, I see am waka come this side. You don go? No, go where? She dey inside. You dey here? See, e get wetin you go do for me, eh? Abeg, I just wan beg you. If you dey bring food, dey bring extra. I just wan help the girl. She's like a sister to me. Yeah, okay, extra for her. Yes. As Okosi pursue her na, the thing, as in, the thing pain me. Okay. I tell her say make she dey here. She go dey stay here? Yes na. Okay. She's like a sister to me. Yeah, no, I go bring the food. No, that's why I like you, man. On one condition o. Which condition again na? You say she's like a sister to you. Yes na. And if I bring food, I go. Guy, no dey do this kind thing na. You wan take advantage because of food. Can't you help a sister? You no fit help a sister, guy. Make we help this girl. Wetin be your problem? That time wey she dey Okosisi house wey we dey do, no be the same thing? No, na then I was in the world. Now I've given my life to Christ. I want to give my own life to her. Abeg. Make I do. Guy, no do this thing o. Eh, make I no do. No do this thing o. Okay, I dey go. You say make I no do now? Deal or no deal? Okay, fine, deal. Deal. Bosco, Bosco. But if you bring food, na only one you go take, you go do, only one. I go bring food. I go do. Go bring food first. She say she dey hungry. Na go bring food. That girl, that girl. Go bring. Udene. Sabi cook food o. The food too sweet. Ị bụrụ nwaanyị na-ete ncha. Abeg, just na you cook this food. Na me cook am. You sure? Chef Cletus. I be chef. Click, click. I can cook for Africa. A wonderful cook. It's delicious. No. You know what? The food is just delicious like you. Can I come and be staying with you? Can I come and be staying with you so that you'll be cooking for me and giving me food? You, to come live with me? Hey, you know say na for big house I dey live. I fit stay with you for big house now. Otiwo go chop, they go come find out. And if dem find out, everything go cast. I no go eat again. So see wetin go happen. You go dey here. I go dey bring food for you. Anytime wey you want food, I go bring am. Yeah. See you there. I go dey bring food for you. Hey. So then you go bring food for me. I go dey bring food. You know what? A very good person. Since you dey give me food, Let me deal with you. Eh? You wan deal with me? I like you. Yanga go dey settle rubber tire. Abi dem dey carry cat put am with the rat. Abi you fit tell dog go watch over this bone. Abi you don. Bosco, my man. You don do finish, abi? Make I no see your dead body for inside here. Come out, abeg. Ah, Bosco, wetin dey do you now? I no wan see you again. Come out, abeg. Make I. See, wait, wait, wetin be your problem? See, the girl, no be you get am, no be me get am, no be borrow me and you dey. Something wey I give you, me and you don dey drag am, abi? No be borrow. Comot for here. Wait, wait, na, I never finish. If I match you, idiot. Come, Jalo, wait, make I get my plate. Come carry this thing. Come carry this rubbish. I forgot one. Bosco, take I. Later, I come carry this your funnel. Idiot. Make I no see you. You go call me to come serve you food again. You go call me to come serve. Yes. Wait, make I dress well now. Make I swear, ever idiot. Wetin be your own? Why you go dey do like woman? Simple thing wey me and you talk, we agreement wey we have now, I dey do am now, you come dey vex. Wetin you dey vex for? Talk to me, my friend. Wait o. How many times you dey give Bosco food? Bosco? One time, two times, na once. I give am, come carry plate. As if I give, go, come carry plate, na two. You see this game wey una dey play? This game wey una dey play for this house. I wise o. You know me na? You know me. Okay. Bosco, how many times you dey chop for this house? I'm thinking of how to handle our kingdom. As the prince of the kingdom, they need me. I'm missing them. I don't get time for all this nonsense, I beg. You see you. You see you. I got my eyes on you. I'm coming back for you. I'll come back for you. Nwa beef. I got my eyes on you. I got my lizard. Hey, if I become the king now and I to handle women, 15 concubines, 25. Hi! Nadeba. Nkechi, dey go abeg. Just carry your bag, dey go. Make I dey go. Just carry your bag, dey go abeg. Which kind nonsense be this one? Since you come this house, I no dey feed well again. You too dey eat. You too dey chop. You go eat your own food, eat my own food, eat the extra wey Cletus dey bring for us. Even Cletus na him dey chop you pass. And if yawa gas now, na me dey go sack for this place. Abeg, carry your bag dey go. I don do finish. Wait, wait, wait. Make I carry my bag dey go. Carry. Upon all the knack wey you dey knack me morning, afternoon, night, you dey devil me. You dey devil me. You don scatter me. Now you wan make I dey go. You no enjoy am? You no dey enjoy? No be you dey tell me say make I give you onugbu, I dey sweet like onugbu, I dey sweet like egusi. Carry this thing dey go now. Eh, and you go settle me. 10,000. Which one be say make I settle? No, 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 you go settle me. Because all the knack wey you don dey knack me for this house, you don knack me. In fact, the money even pass 10,000. 10,000 naira. You go settle me. I no dey feed you. You go settle me. You no dey eat for here. No be you dey beg me make I carry you enter my house. Abeg, comot for here. Eh. Settle me. Settle me! See, I go shout. I go shout. Everybody go hear our voice for here. You no know me o. I'm a mad woman. Which one you go give me? No, no, no. I wan hear something. Wait, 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 wait. You mean say since wey I dey here, you dey knack, you no wan give me money? Wetin you tell me? See, my head no correct o. My head no correct. You see, I go shout. If I shout, everybody go come down here now. Wait o. I am going inside there. I am not going anywhere. Egunyego m ka egbu m. See, yeah, you wait now, wait. No, no, wait, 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 wait. Okay, you know wetin go happen, eh? Make we just go outside. I go give you money. Give me wetin? I go give you money. Go give me money. I promise. Yes, I see money now. Touch am now, touch am now. Make we just go outside. If my oga come out now, they go sack me, abeg. I feel am. How much dey there? How much dey there? How much dey there? E pass 50K. I will give you 20K from here. 20,000? Yes, now. Come, come now, make we dey go. Make I just give you the. This one na wahala pro max. Everybody know am. Shey you see this Otigbo? Jay, she no dey tire. If you enter this place, you go hear. Otigbo, Otigbo, na wahala. Everybody know am. You no fit chop me and go scot free, I swear. I go bring down this house. Oh, okay, Bosco. Bosco, abeg, open door, make I stay. Day break, I go go, yeah? You go dey look and say she small. She dey waka like say she no sabi. But she be swagger with a big engine. You try am, you go see shege. Oh yeah, maintain. Everything go jam, no dey complain. If you know say you no like wahala, put yourself for Jenna. Shey you see Otiwo. Jay, one day, one trouble, oh. Everything na guess you. Wetin dey pursue you? Precious. Brother. Precious, wetin you dey do for here? Brother. Precious, wetin carry you come here? Brother, as you see me like this, I dey stranded for here o. My boyfriend pursue me for house, say my thing no dey sweet again, say make I go. I no get any other place to go, abeg. Precious, wetin do your thing? Wetin do all the ingredients wey dey your thing? Hey! So this guy don knack you finish. Now he say wetin make am drive you comot for there? Because I know say ashawo dey your eye, Precious. Hey! Brother, I no do am anything. He bring another woman for house, say make I comot, say my thing no dey sweet am again. I no get any other place to go like this. Now I come here, abeg. You no tell this guy say you be princess? Brother Kuzini Fabiko, na this princess matter na im keep me for this condition wey I dey like this. Every time I dey lie, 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 fake life every time. Na you fuck up now. You don start the fake life. You say you don start am now. You don dey lie from day one, so you have to continue lying. See, Precious, see wetin go happen. Eh? You go carry this your bag, go back to your boyfriend house. Abeg, just go beg am make you dey there, or you go become assistant girlfriend. You no go fit enter here o. My oga no dey gree make person find us come for here. Precious, no put me for trouble. No make dem sack me for here, abeg. Just carry your bag, dey go back. I no put you for trouble now. See, yeah, once you go back to that house, become the assistant girlfriend. The other, you go do morning duty. The other girl go do night duty. No, sorry, do night duty. Make the other girl do morning duty. So if you go work in the daytime, then you come back in the night to enjoy yourself. Precious, carry your bag, dey go, abeg. Brother, see the kind thing wey you dey talk with your mouth. Me, I no fit share my man with anybody. I no fit try that kind thing, abeg. Precious, I'm at the POP, Nant. I say you no go enter here. And you no go enter here. My oga no dey gree make person find us come for here. Precious, comot for here, I dey beg you. Make dem no sack me. Brother, abeg na. I be your sister o. I know say you be my sister. Oh, see wetin go happen, eh? If you enter keke now, you go another street after this street, eh? You get one street wey dey there, eh? Just stand for there. Under 1 hour, you go see man wey go carry you as wife. Abeg, come, just comot. See, brother, Agracha must don go come back o. Precious, na me and you dey for here. I no dey go anywhere. Take God beg you, Precious, comot for here. Brother, no dey shout. Precious, comot for here. Make dem no sack me. Comot, comot for here. Comot for here. Brother, abeg na. Hey, a whole princess like na this princess. Brother. Ah. I go dey here wait for you today. You never know me. I go get brother for this city, I go come go stand for road for what? Princess. And this princess come from. See, Precious, you know say I no go fit leave you for here as my sister. I go allow make you enter. On one condition. Precious, if I carry you go inside, no ever come outside. Precious, no come outside until I tell you to do so. I no come out. Precious, if you wan breathe, cover your nose, cover your mouth. Precious, if you wan cough or you wan sneeze, cover your nose, cover your mouth. If you wan mess, cover your nyash, find cloth, cover your nyash. Precious, no put me for trouble. If they sack me for here, oh Jesus Christ. But I no go even breathe sef. You no go do wetin? I no go breathe. You no go breathe? I no go breathe. You wan come die for here? No na. I no go breathe. Get off from that place. No come outside o. Come outside. Wetin wan carry me come outside? Come out. Come inside. Ha! Cletus, Cletus. I'm here, I'm here, I'm here. Na you dey enjoy o. Ah, how come? See o. See, Otiwo don submit my package give me. Oh. I no tell you. You finally, ah, you mean am? E plenty o. Make I go bring for you. Don't worry, don't worry. Make we share this one now. Take, take. Cletus, Cletus. You see that girl? Eh? That girl too wicked. Very wicked. I know say short people dey wicked, but that girl's own na something else. You see, we have to be very careful in this house before that girl go use bad belle kill everybody here. You no go kill me. Himself na him go kill. Not my head, not my blood. So wetin dey talk? Not my head. Abeg, find me cup, abeg. Find me glass, make I. Your love is sharing. Ha! Cletus, me and you, love in sharing. Yes. Love in sharing. Good day, sir. Good day. You dey spray cloth? Na me get those clothes. I see you, I shocked o, because na me dey take control of this place. Na me be the dry cleaner of this place. Eh? Oh, no vex o, say I use your rope. My cloth dirty, now I say make I wash and spray am there. No. Ha! How I go vex? I no vex o. Only be say I no know you. Who you be? Okay, I be John Bosco younger sister. John Bosco, our gate man. That one wey dey work for gate. Hey, you come act like this. Okay, your mama photocopy o. I be my mama photocopy. Hey, your mama. Na im make I black. Him fair. I come short, him tall. Okay, your mama short. My mama short. And your papa still like am? Yes. Marry am? Aye, thank God. So no vex o, say I spray cloth for you. You still dey around? I still dey. Come dey, so come dey spray, come dey spray. Even if I spray my own, if you carry your own, I go comot your own. My own, you put your own, eh? No problem. You no get problem, eh? Thank you. Precious. Brother? Wetin dey worry you, Precious? Wetin be your problem? Shey I tell you say make you no comot for this room until I give you permission? Wetin you dey do for backyard? Ah, brother, I just go there go spray my cloth o. Go spray wetin? I spray cloth for backyard. Jesus Christ. Precious, you wan put me for trouble? Precious, wetin be your problem? Person see you? Na one man like that. E be like say him dey work here. How? Precious, Precious, I tell you say, oya, enter inside. Enter inside. This one na wahala promise. Everybody know am. Shey you see this Otiwo? She no dey tire. If you enter. Cletus. Cletus, come. Okosi. Wetin happen? You see, sometimes if I dey look your face now, I dey see mugu. If I turn like this, I will see Oluku. Oya, no dey look my face again. My guy, go back. You know say you dey look my face. Every time you go dey post say you and the Bosco na one on one on one. Bosco. Bosco. Yes, na my man na. Look at the man na, but you dey inside there dey cook. You no know say Bosco go carry one girl put inside the room. Girl. One girl dey inside the room now. As I'm talking to you now. You too dey lie. Why you dey take? If somebody dey serious, you go dey laugh like a goat. Bosco, woman. See. E no possible. E no possible. No be now I dey. Because say you put your own that time. But ah, you no dey feel Otiwo. So wetin happen now? Tell me wetin you call me for now. I no dey lie, give me. You know you are an idiot. Two idiot as you. Somebody like me dey tell you something wey dey serious, you come here dey talk rubbish. I dey come back from this place, the girl just sneak come spray her pant here. Pant? Pant here. I just hide like this. I just dey watch am, dey watch am, dey watch am. The girl just come. I come ask am, "Who you be?" He say she be Bosco's sister. Dey inside there. I don't know the time when she enter there, and he no tell you. The pant fine. If you say pant, eh? If you say pant, hey, bros, no be only this thing wey you go You see the you go drop even this one. Eh? Hey, why you no call me that yesterday? Make I go see am. You dey run. You dey run. The girl still dey there. So still listen, dey there? Yes. Listen. Because you see, tell me true. I will slap you. Sorry. The girl still dey here. Okay. I can see that maybe No, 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 sorry, sorry. The girl still dey Bosco. E dey there. So wetin you wan make we do now? That thing wey he do my woman, we must do am Make we go to him sister. So now, make we go. This one we no go beg am o. See, Okosi, this thing wey you talk become true. Hi, I go dey respect you for this compound. So you no dey respect me before? Eh? You no dey respect me? Make we go. Make we dey go. We no go beg am o. We no go beg am. If we go there, If you no come gree, enter, enter. Oya, let's go. You go beg the sister now. Wetin be una own problem sef? Una respect una sef o. Calm down. Woman dey your house or not? Just talk. Nobody dey inside here. Nobody dey here. Nobody dey inside here. So that one wey come hang her pant here, no be woman? That one don go back village now. She left this morning. So una just comot. Look at your eye. Look at your eye. Think say you go this thing, take this thing, put us for this. See, let me tell you. See, you don go to saloon and barb before. You see that seat wey dem dey use, e dey go like this, e dey go like this. The time wey my woman come, you carry your eye put there. After you carry Cletus join. Now, your own don hang her pant go village. My friend, comot there, make we go do. Because make una no dey do this kind thing. Make we chop now. Eh? No dey do this kind thing. Change your person. Okay, wait, abeg. Na my only sister be this. She's my only sister. And you know all this princess, e get some juju, e get juju wey our people dey put for princess body. Anybody wey no be her husband, if you climb am, e go die o. Eh? Yes na. I no dey drink. If you no be her husband, if you touch am, e go die. Okay. Na so dem dey do for my village. Okay. Come, stay here. Wait. If you dey fear, wait, don't go. Make I go. If I die, then waka. Make I go die. Okosi, no dey do this kind thing na. I go die. No be normal normal na. Na my sister. I no dey do this. I go call Oga now. No call. Oga, Oga. Come on, Okosi, me and you na one one. Bosco, is it your dying? Is it not our dying? I no wan make una die na. Don't worry, abeg na, my sister na. Okay, let me go. Oga. Oya, Oko, no dey do this kind. Okosi, Okosi. Are we all here? Yes, sir. Yes, sir. Yes. So you no go stand up. Well, I called you all here to let you know that my wife and I will be traveling abroad in the next few days. We are not going to stay for so long. We just want to spend some little time with our children. Then we'll come back. Otiwo. Sir? As head of staff, I expect you to coordinate every activity in the house and making sure that all the staff, they do their jobs diligently. Is that clear? Yes, sir. And the salaries of the staff, I want you to supervise it and make sure you pay their salaries immediately the month ends. Thank you, sir. It's very important. And no day added. It must be 28th of the month. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, sir. Thank you, gini? Thank what? Oga, keep my salary. When you come back, you pay me. Why now? You see this Okos, you see, you go spoil thing for us. He say let Odibo pay everybody. You are saying No, it's not a problem. He did not speak on your behalf. He only spoke on his own behalf. Okay, for your own, my own. Month end, Otiwo, you pay me. Okay. I'm feeding from this house. I want to save my money. Eh? I want to save my money. And he also reserves the right to change his mind at the end of the month that he now wants his salary. So it makes no difference. The important thing is that the salary is available. If there's no any other thing, you may return back to your duties. All right, thank you, sir. Thank you. Thank you, sir. Yeah, Baba. But you will stay behind. We have one or two things to talk about. You may go. Okay. This one na wahala promise, yo. Everybody know am, oh. Shey you see this Otiwo? She no dey tire. If you enter. Brother. So brother, like this now, your oga and madam don comot. Na we get here now. I fit come out anytime I want. Hell. Come out, come do wetin? Precious, enter inside. Precious, you wan put me for trouble? You wan make dem sack me? Precious, enter inside. Enter inside now. Hey, hey, hey. Who she be? Who be that one? Okay. Good afternoon. Good morning. Good night. Hey, this one wey you dey greet me today. Hope say nothing don happen. No, I don change. Who she be? Oh, you mean she? Mm-hmm. Oh, she dey find person. Yeah, she dey find person. She dey find person. Na for inside your room she dey find. Where the person dey now? No, no be like that. You see, she come, you get one man. Oga, talk well. No be like that. Na like how? She find person come, so person find am. Two of them come dey find each other. For one mouth. Who you dey find? Say who you be? Eh? So, Bosco say you be his sister. Yes, ma. And you dey stranded? Very, very stranded, ma. You sure? I dey sure. You fit walk? Ah, na my name na. Walk. I walk well well, I sabi am. Yes, ma. I go allow you stay for this house for one condition. Only one condition. You know the condition? No, ma. Because I don tire for this house now. All the work wey dey for this house, na my head e dey. On top my head, na im e dey. So I need somebody wey go dey assist me every time. If I say, "PA, if I wan do this one," my PA go just rush am do. Okay. You understand the point now? Yes. So I need PA, and you go dey do am. No problem, ma. Thank So if you go now, you go discuss am with your brother o. If he agree, fine and good, you go work. If he no agree, you go go. Ah, ma, no. He go agree o. He get choice. Me, I need the job. Thank you, ma. I dey grateful. He no get choice. You sure? I need am. Okay now. Like this now, you don talk to my PA o. Make I dey go. Thank you, ma. Thank you, ma. PA! Yes, ma. Yes, ma. Okay. I just call you make I sure say you know your work. Okay, ma. But you don show, no, no, no. I sabi, ma. Thank you. Thank you, ma. That kind thing, eh? You get as e dey do me for So, una never change? I no understand. Change wetin? Which one you no understand? Wetin you no understand? Say the food wey that nonsense wey you carry come for me, you no put pepper. You dey tell me say you no understand. Eh? I put am pepper na. I be glad to see the one wey you eat, no, pepper no down. Pepper catch am. The one wey I taste, I see pepper catch am well well. So una dey try tell me say me I no know wetin be pepper, or I no go fit recognize, or I no know wetin be I no know the taste of pepper for food. Na wetin una dey try tell me na. No wahala. Make una come collect una salary, make I know wetin cause am. My hand go dey like this, and I mean am. Which one? Come now, where you dey go now? Which kind of salary? Na wetin you wan talk? Okay, don't worry. I go bring your food. Make I join, add more pepper. Add this pepper. Make I add pepper now. Add am pepper, everything go just scatter, go just spoil finish. How you go add pepper for food wey you don cook already? Otiwo, don't worry. As e don dey like this now, so wetin we go come do? We just manage am now. Abeg. Una go cook another one. Cook wetin? You know how long e take us to prepare that one? Otiwo, to cook no easy o. Ah, oh my God. Hey! Okay, if you come cook another one now, this one wey you don cook now, who go come eat am? Okay. You dey ask me question. So I tell you say na question and answer dey here, come here, come do. Okay, make I answer that question wey you dey ask. Na two of una wey dey go finish that food. If I catch una dey eat any other food for this house, eh? Wetin I go do una? Make I just come up for that. Na two of una go eat am, and una go cook another one for us wey dey, wey no join una cook that nonsense wey una cook. Una go cook another one for us separate. Then two of una go eat this one finish am. Otiwo, can I talk? Make I talk. Talk na. Very wicked. How you go come talk say person go eat one food for how many days? Two of us go fit finish am. Very wicked. Eh, I swear to God, you see this thing wey una talk, two of you, because you join am. See this thing wey una talk, I dey go call oga now. Make I tell am say two of una no deserve una salary. And you know if I tell am, you know wetin e go result. You know, e go bet me. Otiwo, Otiwo. Na you cause am. Na you cause am. Wait, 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 come add that question. Say you dey wicked. Why you don tell am? The wicked play. Na, you don spoil everything now. Oti, go bring my salary. Go bring am. Oti. She carry devil to this girl sef. Come employ this. Ah! Good day, ma. Precious. Ma. Leave that thing. Come serve my visitors. After you go continue. Okay, ma. Make I show you. Come continue. Leave am now. Ah. Follow me. This one na wahala pro max, yo. Everybody know am, oh. Shey you see this Otiwo? She no dey tire. If you enter her case, you go hear am, oh. Otiwo, Otiwo, na wahala. Everybody know am, oh. Yeah. You go dey look and say she small. She dey waka like say she no sabi. But she be swagger with a big engine. You try am, you go see shege. Oh yeah, maintain. Everything go jail, no dey complain. If you know say you no like wahala, put yourself for Jenna. Shey you see Otiwo. One day, one trouble, oh. Everything una get you. You see Otiwo. This one na wahala pro max, yo. Everybody know am, oh. Shey you see this Otiwo. She no dey tire. If you enter her case, you go hear am, oh. Otiwo, Otiwo, na wahala. Oti, eh? Be like say I wan use restroom. Eh. Na standard, I be the executive. Ah ah, guy, na executive way. Look me na. You know say I get high taste. I see am, I see am. You know wetin dey happen now? If you just climb this step now, eh, the first room wey you go see by your right, like this. Like this, yes. Na there be the chief room. Enter there. Use am anyhow. Anyhow wey you want am. We are scatter am. Show them na, show them, show them, show them. Small. Hey! Omo. Yeah, make I play music. Abeg, on the music, on the music. Yeah, this one na Wahala Pro Max, yeah. Everybody know am. Shey you see this Otiwo? Jay, she no dey tire. If you enter her case, you go hear am. This thing na rubbish. Because she be chief of staff, no give am right to be insulting everybody in this house. Na wow. This one na three time we dey cook for this house today. Eh? Everything we cook, she reject. Everything we cook, she reject. In fact, I no go touch this, I no go cook this food again. Even me sef, I don tire. I don tire. I no know why chief no dey do anything about this thing wey Otiwo dey do for this house. Where she from carry those ashawo girls come here now, come dey disturb person? See, that girl na small witch. Na small witch she be. I don tell you say I no dey cook this food again, and I no go touch am. Anything wey wan happen, make e happen today. Abeg, make we just cook this one. Abeg, make we cook this one. Because na because of my salary na im make me dey talk this thing o. I no wan joke with my salary. In fact, immediately Otiwo give me my salary after this month, I will stop this job. Na because of my salary na im make me dey do all those things, abeg o. So you want to cook, eh? Make we just do this one. Okay, oya, go ahead and cook. You see me, Chizoba, I no go touch that food. Wetin? Na all my body dey pain me. Ah, especially my waist. I no come understand the kind work wey I dey do for this house o. Eh, I just dey go up, dey come down, dey clean, dey mop, dey do everything. Come be like say I be house girl for here. Especially that small madam. Wetin be name? Otiwo. The way she dey treat me, come be like say I no be human being again. You no explain like this for me, you no tell me like this. Uh-uh. Shey you don see am for your eyes, abi? The time wey I dey tell you say nothing dey for this house, you no gree. When I tell you say make you carry your bag comot for this house, you no gree. You don see am now? I no explain well. You don see am now? Since you come here now, okay, tell me one good thing wey you don experience for here. Tell me one good thing wey you don experience for here. As I dey here so, I dey shame. Your shame and my shame dey shame me. Abeg, brother, I never reach like that now. Ehen, brother, wetin you do Okosisi and Cletus wey dey wan use my body do revenge? Precious, Precious, don't carry this matter reach my side again, abeg. No carry this matter come near me again. E don happen, be say e don happen. Make everybody just rest. My only focus, the only thing wey I dey think now na how to become a king as the prince of Obodo and the kingdom. Hey! Brother, abeg rest. Na only me and you dey here. Try and be king and queen and you no go rest. See, stop all this fake life wey you dey live o. E no fit you. Keep quiet. Na this thing make your boyfriend pursue you comot for him house. E no favour me na. E no favour you because you go there go lose guard. You need to be lying. When you lie, the lie go master you. You go reduce your voice. The lie go master you. So everybody go believe say, you no go lose guard. As I dey talk now, they dey believe say I be prince. Nobody go fit pursue me for here. Say na you get here. Yes, na I be prince. So I want to become a king. And you na princess. No come fuck up for here. But I no be princess. Me and you know. Abeg, brother, no dey live fake life, abeg. Fake life no good. You fake it until you make it o. Fake it until you make it. The man go do my work. You dey even complain. Make madam oga come back. You never see work. You go soon mop the whole road. Even mop the whole of Asaba. PA. Uh-uh. Precious, where you arrange your bag dey go like this? Brother, brother, as you see me like this, I dey go back my papa house. I dey go back village because I no fit dey here dey suffer like say I no get papa. For what? See the way these people dey treat me like slave. I no fit take am again o. I dey go back, abeg. Ah, Precious, calm down now. Which one be your problem again? And now when money no dey my hand, you wan go. So how I go take give you transport? If I kukuma wait now, if I collect my salary, I go from there give you something. Brother, you too dey worry yourself. I dey tell you, dey calm down. You too dey worry yourself. No worry, I go fix am. How? So, brother, you see, na so God take bless me for all the work wey I don do for this house. So you know say you be my brother, and you dey always talk say we be prince and princess. Make I show you this small love. Take. Precious. Brother, take na before person go see us. Precious. Take, put am for your pocket. So na your salary for this month for all the work wey you don do for this house. Hmm? As for me, my own dey here. No worry, I go extend your greetings to Papa when I reach there. Oh, bye bye. If you like, follow me. Bye bye. Brother, bye bye. Oh. PA! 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 Oh God, why now? PA! It's me now. Why I dey shout your name? PA! Where that nonsense girl now? Where she dey? Uh-uh. Who you dey find? Na the nonsense girl you dey find? Abi na PA you dey find? Which one you dey find? Your sister. She don comot. She no dey here again. Comot go where? She don comot go village now. She no wan work for you again. Na make she go village. Abi na you carry her come township before? She don comot. She no even bother to clean anywhere before she comot. No wahala, I go find another PA now. No wahala. Wait, oh, madam, small madam. Abeg, you know say month end don dey short, month don end. So when we dey collect our salary, abeg? So you no go fit wait make day break before you ask for your money? Eh? Abeg, no stress me. Madam, which one be make I no stress you? Make I wait make day break. Before you know it, day go break, another day go break. Before you know it, the whole week go break into pieces. As a prince, I deserve to have my money whenever I want it. My brother, if follow, one day I will just run pull you, put inside my pocket, and they will start looking for you. I know, man. You better pay me, oh. I need to, anyway. Salary day don reach. Una don berekete. Salary day don reach. All of una berekete. All of una just sit down, dey wait for me make I go bring money share. You see una life? Chief of staff. No be like that. No be like that, yo. Oko Sisi. Oko Sisi. Wetin you dey do here? Shebi na you tell oga? Ah, I no wan make dem pay me o. You go pay me yourself. If you come back to pay me my money, I no wan make you pay me. Bullshit. You see, Otiwo, I'm not here for my salary. I'm here to witness the way you will pay these people. Eh? This one you are saying Okosi, it's like you need Okosi flog. M flog go na ogbe no da ya. Brother. Yeah. I don't understand you. Nya, nya, nya. My salary sef. Oge me give am naya. Oge me give am naya. Chief of staff. I dey come make I settle una. You see you? I go chop you. Thank you. Thank you. You don see am now. But Chris, I don't understand you sef. I no hold anything with her. Na you I hold something. This one na wahala promise you. Everybody know am o. Shey you see this Otigbo? Jay, she no dey tire. If you enter her case. Yeah. Yeah. Jesus! Wahala! How come? Na here now. Jesus Christ! Jesus! Hey, chief of staff. What? Hey. Wetin dey pursue you? Jesus dey pursue am. Jesus dey pursue am. You see snake? Wetin happen? Something dey burn for fire. Wait o. You know say that time wey Oga dey comot, he keep money for inside him drawer. They lost the key. Look for key now, open am. I don't see the money again. Check for the drawer now. Check for the drawer. I don check everywhere. Like the money, I no see am. I check everywhere, I no see the money. Okay, you see wetin this girl dey talk? Bros, allow me to rest. The time wey you said, "Oga, thank you." The time wey Oga gave her this position, you say, "Thank you." Did I say thank you? Ihe onye metara ya buru. Why are you looking at me? She no mean am na. But he never say money lost. He say he dey look for money. She never mean am. I know say you dey look for the money now. Look I know say we offend you. Just forgive. Give us our salary. I wish say I no mean am true true. But I mean am. I know say you no mean am. Abeg now. Abeg, go pray. No, it's okay. You dey cry. What do you want? Na small thing I dey take insult person o. Na small thing I dey take insult person o. I get one person wey I dey suspect o. Which kind nonsense you dey talk? Na who you dey suspect? Na Bosco and his sister. Because you know say that Bosco sister, na I say make she go clean our oga room for last time. Na she go there last. So now they come tell me say she don travel go village. Hey! You dey understand am now? So you serious? I serious na, I serious na. You know, see, anytime wey Busi thief akara like this, he go change voice. But Bosco no dey here. Eh? Go call Bosco. Bosco own be say if he hear this one now, he go faint here. I no understand you. I no understand you. Okay, eh? You no come make we hold. Leave me alone. My money. Come join us. Where my money? See. Wetin I go do you here now? After all the suffer wey I suffer for all the respect wey I get for you don lost. Please, wetin I go do you? You no go. Oh, see. Ay, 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 Jesus Christ of Nazareth. Carry am, carry am, go. Ayo, carry am. Ayo. The thing wey dey vex me is say this Cletus no sabi anything. No sabi anything. This thing I see am from far before I say make Oga save my money. I hear the day wey this girl dey answer call from his mother say, "Mama, make the trip sound." Dey go block. The time wey Oga dey give am money. Mia. Mia. Never lost. I dey dey look now. So Rebecca, you no wan give me for inside that money again? From inside the money wey you collect for the thief from the Otiwo house. I fit give you 50K. 50K for inside 300,000. Eh na, like 10, 20, 30, 40, 50,000. 50. 50,000 naira. But you know say you no know Otiwo from Adam o. You wey know Otiwo from Eve, wetin come happen? How much you wan make I give you first? As e be like this so, you go split am into two, take 150, give me 150, because na me carry you go there. Yeah, give me 50, I collect 50. If I no tell you say I collect the money, you for know? Tell me, you for know? Eh, I for no know na, but as e be like this so, you suppose split am into two. Eh? You take 150, you give me 150. I no dey give. If you no dey collect, you leave am. If I no dey take, make I leave am. Rebecca, na wetin you wan talk be this? Yes. I go call Otiwo. I go tell am say you thief money for inside your oga room. I go call Otiwo and I go tell am. I go leak all your secrets. I know say you dey play, you dey joke, abi? You dey play. I go tell Otiwo na. Since you no wan give me from inside, you wan give me only 50,000. Since you no wan give me 150, make we take am equal. I go tell Otiwo, I go call am make I tell am. So you dey serious? Eh? You go tell Otiwo? I go tell Otiwo na. Go tell am. Go tell am. You go tell Otiwo. Na that day you go know say. Yes. I go tell am. Na that day you go know say you follow me thief the money. Ma go tell am, abi? Go tell am. All right now. You go hear. So you dey serious? Who dey follow you dey joke? I be like who dey joke? See this one wey I think say she be my friend o. Concern me. Go tell am now. Nonsense. This one na wahala promise yo. Everybody know am o. Shey you see this Otiwo? Jay, she no dey tire. If you enter her case, you go hear am o. Otiwo, Otiwo, na wahala. Everybody know am o. You go dey look and say she small. She dey waka like say she no sabi, but she be swagger with a big engine. You try am, you go see shege. Oh yeah, maintain everything go gel, no dey complain. If you know say you no like wahala. Oga! Hey! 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 Bosco. You're welcome, sir. Hey, Oga, hey! Welcome, sir. Where's your uniform? Eh? Where, madam? Oh, my madam. How are you? Good afternoon. Mommy. Welcome, sir. Welcome, ma. How are you? Where is your uniform? Where is your uniform? You don't know what happened? No be Otiwo. What's going on? Where is Otiwo? What about her? Problem dey o. Problem. In fact, we are holding Otiwo. We hold am hostage. Hostage. Why? What happened? Otiwo talk say she misplaced our salary, so we come hold am hostage. He chop am. He chop our money. That small rabbit never pay us since una comot. That's not possible. You say? Otiwo, Otiwo have not paid you. Hey, Otiwo never pay us. Chop our money. He been cry. He been dey cry since morning. No, no cry again. Calm down, calm down, calm down. Where is Otiwo? Is she in this house? Where is she? Where is she? Eh? Where is she now? Where is she, madam? Where is she? Hey. She is where? Hey. Eh? I don't understand. You are acting confused. Chizoba! Where is she? Where is she? Chizoba! Hey. Eh? I have to see Otiwo. Where is she? Where is she, sir? We be asking, where is she? Na Chizoba and Okosisi. So, Otiwo, how on earth did you lose the salaries of all the entire staff? Eh? Tell us now before I call the police to pick you up. The thing wey dey there be say no be only me dey at fault o. See this one. Bosco here dey at fault too o. Allow me make I talk finish o, make I talk finish because you too, you dey there. You dey there too o. Because na when I catch his sister dey stay with am for this small room wey dey here, wey him dey stay. The sister come dey stay there with him. So I come catch am, catch the sister. He come beg me say make I no talk. I come say okay, make the sister come dey work for me as my PA. Na so I come employ the girl as my PA o. I come tell am make she dey clean all this house. So one day, I come tell am make she go clean oga room. As she go clean oga room finish, the next time wey I suppose pay dem their salary, I come enter the room, I no see the money again. Me, I come dey suspect say na that girl clean am because na that same day I come dey look for the money. How come na? So where is the girl now? Bosco say the girl don go back village. And na that particular day wey I dey look for the money, the girl know say she go go back village. Bosco. Sir, good afternoon, sir. Happy Christmas. Is it true that you harbored your sister in my compound? Oga, na lie o. You know say I no go fit try that kind thing. Oga, I swear with my life, I no get sister. Sorry, I remember, I have one sister who happens to be a princess. I'm a prince in my kingdom. So I have one sister, and she's married with nine kids. They don't even know where I dey sef. Oga, nobody dey find me come here. She dey lie. Why you dey lie like this now? Why you dey lie? Na one. Shut up, shut up. I no get sister like that. Why you dey lie? You say you don't. Otiwo, shut up. Who else wants to testify to what Otiwo said right now? Madam, I didn't see anybody here claiming to be Bosco's sister. God bless you. As Otiwo claims, all I know is that this Otiwo here brought in some people here in this house for a party. In my house? Oh. Hey, Oga. If you see dance that day, they turn this house upside down. That was the craziest party I've never seen in my life. Oga, you say party in your house. Oga, if you dey that day, you go dance tire. Even me myself, I dance. You get one wey dey sing, dey say, "Agakwa m aghọ agwọ." Mma aghọkwa agwọ. We nearly turn into snake that day. Hey, Oga, eh? Oga, I come back in on us, yeah. This girl is very, very funny. So everywhere was filled with smoke, drink. They dey even knack for the whole compound. Drink everywhere. Ah, you dey lie, Bosco, you dey lie. Oga, I fit swear, I fit swear for this one now. Nobody smoke o, nobody even enter here. Na only two of my friends wey come o. Nobody smoke o. They come collect my. Your phone dey ring. The phone is ringing. Pick it. I said pick your call right now. No, my mama dey call. Pick the call and put it on speaker right now. Hello, mama. They say make you put am for speak out. Put am for speak out. Hello, babe. You no know say Rebecca thief money from your oga house that day? Hello? Otiwo? Otiwo? Hello? Why you cut am? You are going to call her back. Tell her that there is no problem, nothing, nothing. Huh? And that you still have so much more to give. Did you hear me? Yes, sir. So with that, we should be able to. Okay, okay. To catch them out. Go ahead and call. Call her now. Call her back. Ọ na-arụrịarị anya ka Officer. Otiwo, call her. Call her. This one na wahala promise, yeah. Everybody know what more. Shey you see this Otiwo? Babe, I am following his social media handle. He is back. Yes, but with his family. Certainly you cannot go there now. As if time is on my side. Are you the one saying this? Jerry is on my neck. If I don't pay him that money this weekend, Jerry is going to bury me alive. You know him. What do you suggest we do now? Babe, we have to go to his house and request to see him in private, that if he doesn't comply, the wife will know about everything. I think that will hasten the whole process. Yes. So what are you girls talking about? I don't understand this. You said you took only 300,000. So what happened to the balance of 200,000? Otiwo, what happened to the money? Madam, e get something wey I wan talk, abeg. E better make I just tell you the truth, because I'm from a royal family, we no dey thief. But you know say na condition make crayfish bend. That remaining 200,000 naira, e be like say na my sister carry am o. I talk am. Hey! I talk am. Yes. I talk am say 200,000 remain when I. Come on, no, if I slap you, come on, shut up. Because na from there she come give me 100,000 naira, say na my salary. Say she don carry her own salary. For all the suffer wey she receive from Otiwo, Cletus and Okoisi hand. What is Bosco talking about? When I dey talk am, e be like say I dey lie. See am na. All of you denied not knowing anything about Bosco's sister. What is he now talking about? Eh? Chizoba? Madam, Madam, Chizoba is innocent of all this. Madam, my sister yarn we for where these people dey. Na only lie I dey lie well well, but we no dey thief. As a prince, I don't. You dey talk, you see the lie. Madam, see, madam. Oh, why you see the lies? You be prince. Dem dey talk true now. Where the money? Please let him talk. Let him talk. Madam, I don talk finish o. I no dey thief. You understand? I am disappointed in all of you. Thank you, ma. Especially you, Otiwo. Eh? I thought that giving you a responsibility would have restructured this your head. Eh? And turned you into a smart young woman. But no, what am I seeing? I'll wait. Yes. I'll deal with you shortly. Yes, just a minute. Madam, make I talk sef. You no suppose dey ashamed of only me o. Because no be only me dey do this thing now. Suppose dey ashamed of me and Chief. Ojo, what is your problem? Have you lost it? Okay, ma, who dey ask that question? What are you talking about? Me, I know wetin I dey talk. What did she just say? What is she saying? Hello? Hello, Chief. I'm outside. Yes. Yes, I'm outside the gate. Okay. Chief, is this how you are mean to me? No, no, no. So this is how you are mean to me? After all the promises you made to me, you used me, you abandoned me and traveled abroad with your wife. Sandra, please calm down. I have a whole load of family matters to take care of right now. I'm not in the mood for that. I'll call you. As usual. As usual. You've done nothing for me ever since I've known you. How can you be this mean to me? What have I done to deserve this from you? Sandra, calm down. I'm sorry, you know how much I care about you. It's all right, I'll try as much. What's the meaning of this? Mirabel, what is the meaning of this? It is what it is, Chief. Yes, this is just one of the numerous videos and photos of you in our ships. If you don't want your wife to know about all this gist, you better do the needful. Of course. Don't do this to me. Mirabel, I am finished. Jerry's at it again. He said if I don't pay him that money, that I will regret ever being born. And you know that guy doesn't give an empty threat. This is serious. Babe, this is very serious. What are you going to do? Babe, if I know what to do, I won't be here. I have less than a month to raise that 500K and be free once and for all. Please think of something. I have an idea. Oh, really? Yes. You do? But I don't know how you're going to say it. Oh, babe, spill it out. Anything that will bring that money. I am ready to do it. Are you sure? Yes. Well, there is this my boss's friend that comes to the office. Okay. He likes pretty girls like you. Most times, when his family travels abroad, he needs girls to stay with. And he is very rich. So, please tell me, how do I connect with him? He comes to visit my boss in the office regularly. Okay. Don't worry. I know how I go do am, make e click. Sure. You trust me now? Yes, I do. I do. And since then, you've been taking advantage of me. Even when I decided to come to your house, thinking that will make you to shake your body at all. But no! You've hardened your heart. Oh, Chief, you are very wicked. Chief, you are a very wicked man. Raising your voice. We can settle this amicably now. Amicably, Chief? Did you just say amicably? Oh. Let's settle this amicably. Don't tell me. I don't want to hear that. Just give me, pay me my money. Chief, who are these girls? What are they doing here? Eh? Madam, my girlfriend here has been the one servicing your husband since you traveled abroad. In fact, she has been your assistant all this while. Since your husband has refused to pay her for a work well done, we have come here to demand for her pay. Abeg, hold this thing for me. Ah! Oga, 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 pay me my money. Wetin be your problem? Take your hands off him. What is wrong with you? What did you do? Which work? What are you collecting? Which money? See, let me tell you. My husband already told me everything. No, now, Sandra, Sandra. Come on, Sandra, listen to me, listen to me. You see, the truth was that I wanted us to go for a vacation. Obudu Ranch, of course. But my children actually wanted us. And so we really have to travel. It's urgent. Yes. Sandra, please now. Eh? What did you say? Come to my house. Sandra, stop. Just stop it. Stop it. You can't come to my house. My wife is in town. Hey, Sandra, don't spoil something for me. Don't you, don't. Sandra, I don't like this. Yes, because next No need. No need. I heard everything. Eh? Chief, I heard everything. How could you do this to me? Me of all people. Eh? Chief, I was abroad working very, very hard, eh, to ensure that we build this family to a greater height. And here you are, frolicking with who do I even know? Eh? Chief, I'm very, very disappointed in you. I'm even sure that that girl had come here. I'm sure she was even sleeping on her matrimonial bed, right? Oh, Chief! Chief! Wait, I can explain now, please. You are running a lost cause. You are not collecting a dime. In short, I will deal with you girls. What's wrong with you? What's this? Hello, Commissioner. Yes. Mrs. Janet, right? Please, I need some of your men. Okay, okay. Everybody know I'm Stop, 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 stop. You insult me. Let me. Na here you go dey. No, no, no. You go dey here. I hear say you dey climb tree. You dey climb the flag. Cut. All right, let's go, let's go, let's go. And this one na wahala promise. Everybody know what. Shey you see this Otiwo?